saltea la cebolla. Ahí viene mi colega, mi hermana, la ayudante. Este espacio no lo auspicia con Anila, así que por favor no se acerque. voy a comer acá los paseos de verano. ¿A dónde? ¿Cómo está, Milena? Bienvenida. Una gran profesora. Porque usted me trae el regalo. Sí, ella es una gran profesora de pastelería, una de las mejores pasteleras chilenas. ¿Y cuándo la trae con un Trabaja en el colegio de la Municipalidad de Maipú, para variar. O sea, podríamos decir que nuestra amiga sí, bueno, bueno. Genial. Ya. Oye, empezamos con la receta. Milena. Con cebolla, vamos a rayar la zanahoria, todo esto, la quinoa. Alfonsino, Ya, dejamos compañía de Milena. ya pues. Chiquillos, se portan bien. Fuerte aplauso para Milena y para Alfonso, que empiezan con la cocina que les pida hoy día. Con el risotto de quinoa. No, Sí, nos vamos. porque si no después quedamos debajo de la mesa. Llegó el cine. Ya, nos vamos. Tengo hambre. Bueno, aquí le doy más premios. A este bloque también lo auspicia el local de los churros. Ahí tiene para regalar Ya. a nuevos amigos. ¿Ya? Ok. ¿Y si no ganamos Milena. los churros? Finito nomás, Milena. Hoy andaba buscando el... ¿Dónde quedó? Acá estamos. Ya, chicos, ¿qué vamos a hacer hoy día? Quinoa, obvio. Entonces para la quinoa, aquí tengo una modelo, mira al lado, voy a tenerlo aquí en la mano. Propiedad de la quinoa. ¿Conocen la quinoa? No. Ya, la quinoa es un cereal antiplánico, bueno, ahora se da en el norte, en el sur, que pueden buscarlo en diferentes colores, ¿ya? Y esta quinoa dice rico en proteína, contiene aminoácidos, fuente omega 3, rico en magnesio, sin gluten, es decir, no hay gluten en esta quinoa. Esto reemplaza el arroz, reemplaza los fideos, reemplaza las pastas, las papas, todo. Entonces ustedes no pueden mezclar, un ejemplo, un pocillo de arroz con un pocillo de quinoa, porque esto ya lo reemplaza. Es un sustituto de la carne, podría ser. Yo puedo hacer un risotto como a preparar hoy día con la Milena y podemos agregarle trozos de carne, ¿ya? Entonces es un sustituto, para que tenga claro. Y vamos a hacer otro producto. Estamos comercializando a mi gran amiga del norte, que es el chañar. ¿Qué es el chañar? Esto es el chañar, esto es el chimichurri. El chañar es una pelotita, que incluso se me olvidó para variar, se me olvidan las cosas, en donde tiene varias propiedades. Este chañar sirve para la tos, para la broncoleumonía, para incluso ayudar un poco al retroceso del cáncer. ¿Ya? Esto es una gran amiga del norte que se llama Elena Molina, y ella hace el chañar. Y ella me regaló el chimichurri, que esto se lo vamos a echar aquí también a la preparación. ¿Ya? Entonces, mi gran amiga también quiso aportar con su producto. Y, ya tiene esa. Vamos con la otra transparencia rápido, para que avancemos. Y aquí tenemos un ejemplo para la gente que quiera verla. Gracias, mija. ¿Qué dice para la quinoa? Miren, importante a la gente, te ayuda a bajar de peso, nivel de azúcar en la sangre, evita la acumulación de grasa, controla los niveles de colesterol de la sangre y ayuda al tránsito intestinal. Es genial, la quinoa es genial. Ya, Milena, ¿me ayudas tú a cocinar? Y yo te ayudo a picar las cosas, ¿te parece? Yo me ayudo acá. Ya, la Milena me ayuda acá. Ahí pasa para ahí, para allá. ¿Sí? Ya, vamos a partir con aceite de oliva. Si quieres te tiras para acá, no, Milena. Yo te sigo allá. Ya, aceite de oliva. Con mi querida hermana. Ahí está la quinoa, si la quieren conocer, en los 3 formatos. Esta es la cuchara de palo. Cebolla. Vamos a poner un cuchillo. Vamos a picar un poquito de cebolla en pluma, ¿ya? Ahora, en la tarde también hay degustación, chiquillos, ¿ya? Vamos a hacer un poquito ahora nomás, porque por el tiempo, usted sabe que tengo más o menos 15, 20 minutos para hacer esto, entonces hay que hacerlo rápido. Pero en la tarde nos vamos a poner ahí al lado del manicure, al lado de la chiquilla ahí, de mi amiga, vamos a estar ahí cocinando. Ya miren. Aceite de oliva, cebolla. Vamos a colocarle cebollín, la parte verde. La cebolla se llora. ¿La cebolla? No. Uno es el que llora. La cebolla no llora. Y la parte verde del cebollín, ya, para que le dé un sabor rico. Esto se puede hacer un risotto de quinoa o un guiso de quinoa. Ya, amiga. ¿Están grabando, no? Sí, Carly. Un privilegio cocinar con mi compañera.
Estudiamos juntos ni acá, ¿cierto, amiga? No sale. Ella se fue a la mención pastelería y yo a la mención cocina. Nos separamos, pero nos volvimos a juntar. Me he portado ingrato con ella sabe que yo soy bien ingrato. Ya, vamos a echarle la zanahoria. Ahora, la idea de esto, chiquillos... Ya mira. ¿Ah? A ver, me la sube. Ah, sí. Ya, la idea de esto es cambiar los colores, ¿ya? Porque ya tenemos uno verde, uno blanco, entonces ir variando los colores. La quinoa ya viene cocida, fíjense, ya viene lista. Entonces no es necesario hacerle un proceso. La quinoa, ¿cómo se cocina? A partir de agua helada, ya usted la tiene que lavar. Esta quinoa como viene media cochina, viene con pelillo, con pedacitos de tablas chiquititas, se podría decir, madera. Se lava, bien lavada. Incluso la dejé remojando, no. Si usted la deja remojando no le pasa nada, no es como el poroto, que se hincha, esto no le pasa nada. La dejé remojando y en ese mismo bol, me acuerdo, y todo lo que yo suspendió a la superficie lo saqué con un colador fino, ¿ya? Saqué toda la menudencia, se ve como todo flota hacia arriba, ¿ya? Después lavé de nuevo la quinoa y la eché a cocinar a partir de agua fría. Cuando tome ebullición, el agua cuando tome ebullición, con 15 minutos, exacto, y ahí queda así, ¿ya? ¿Cómo la ven ustedes cuando está cocida? Cuando estos pequeños puntitos se abren, ¿ya? Esto, aparece esto. Y obviamente usted lo puede probar, y es comestible. Y ahí está cocida la quinoa. ¿Alguna pregunta, chiquillos? ¿Perdón? ¿Cuántos días uno lo puede tener cocida? Ya, cocida, ojo. Yo la puedo sacar y la dejo estirando. No la lavo, yo la tuve que lavar para bajar la presión del calor. Entonces al no lavarla, tú la puedes durar más tiempo, 4 o 5 días. Al lavarla, como la lavé ahora, no va a durar más de un día. De aquí a mañana ya puede estar, no mala, pero puede estar descompuesta. ¿Y esa comida preparada? ¿Cuánto puede, ¿Está muy fuerte, Milena? Ya. cuántos días puede estar esa comida preparada? Esta comida preparada, se me está cayendo la quinoa, como 2 o 3 días, más o menos. Uy, qué ¿Ah? rico. Pero siempre a temperatura, no la deje a temperatura ambiente, tiene que ponerla al frío. Ya, amiga mía, ¿vamos? ¿Está lleno, ah? Huele rico. ¿Se están cuidando tu puesto? Cuídate, chiquilla, cuida. Ya, ahí está la quinoa, ¿ven? Ahora, esto aumenta porque esto es un cuarto. Esto al cocinar aumenta, no quiere decir que se doblega, sino que como se abren los ojitos, te sale más o menos medio kilo. Aquí hay como un frasco de medio kilo. Eso aumenta. ¿Ah? ¿Perdón? ¿Era un cuarto lo que cocimos? ¿Cuánto es lo que cocí? Esto, un cuarto, igual que esto, lo mismo. Y se doblega a medio kilo. Claro, porque ahora va a aumentar más. Vino tinto. Vamos a echar un poquito de vino tinto. Oiga, está prohibido el vino en el paseo de verano, pero aquí en la cocina no, pues tenemos que probarlo un poquito. Ya, amiga. Vino tinto para dar un color distinto. Y lo escondemos también el vino. Ya, la cebolla, echamos la zanahoria, todo eso, albahaca de la huerta. Y esto lo vamos a picar sí con cuchillo de cerámica. ¿Tiene un cuchillo de cerámica? ¿Por qué cerámica? Porque se oxida. A los vecinos, para que les quede claro. Que la albahaca se oxida, entonces mejor picarlo con cosas con cerámica. ¿Se entendió, cierto? Si la pica con metal, se oxida. La albahaca para que le dé un tono distinto, un sabor, un aroma. ¿Va bien, amiga? ¿Es que no conocemos? Claro, se ve, Después, amiga, los condimentos. Toma. Está la pimienta. ¿Está buena? Y tenemos la sal de mar. Voy a agregar un poquito de chimichurri aquí. Y ahí chimichurri, amiga. Esa es la quinoa. ¿Veis? Pero no se ve bien. Entonces usted le va dando sabor. En este caso le agregamos, la Milena le agregó un poquito de chimichurri, que merquén, sí, para que quede un poquito de tono. Aquí salen los compuestos del chimichurri. Este lleva cilantro, cebolla, ajo, tomate, picadito, aceite de oliva. Y ahí queda esto, el chimichurri, de chañar. Y con el fruto del chañar. ¿Vamos? Ya, amiga, y finalmente le vamos a agregar el queso.
el la pancito y el queso. comida. ¿Qué? Está el rayón. Ese rayado. Déjale. ¿Se entiende cuando trabajan dos cocineros juntos? ¿Cómo no entendemos? Yo sé que hace tiempo que no lo veíamos. Entonces el queso lo que le da es ligar la preparación, que se una cremosidad, dice la Milena. Mire, se derrite el queso, claro. Vamos a darle un poquito más de calor. Y para darle un poquito de crocancia que es para que te lleve a la boca y sienta algo. Vamos a echar maní sin sal. ¿Ya? Hubiera sido pistacho, nueces, pero como es más caro, tenemos que economizar. Por eso estamos haciendo una receta ad hoc para el público. Maní sin sal sí es saludable, justamente, más sano. Ahora tú le puedes adicionar la sal tú mismo, pero ¿no me falta nada? Estamos listos, ¿eh? Así de rápido. Así de rápido cocinamos. Ya. Ay, carajo. Pregunta que tengan los vecinos, para que después hagamos los premios. ¿Qué pregunta tienen? Algo que no le ha quedado. La pregunta mía, usted hace talleres en la cebolla. Ah, lo que había hablado al principio, como estaba concentrado, ¿se acuerdan que estábamos? Ah, vamos a montar Milena, ¿no hacemos? Mire, tenemos una tabla preciosa ahí. Yo gira albahaca, mi amor, para que decoremos. Ya, mientras que mi gran amiga vaya a montar el platito. Sí, mira, yo trabajo en la casa del adulto mayor, ¿ya? Obviamente ahí van personas adultos mayores, pero también si alguna junta de vecinos requiere un curso de cocina en la cual tenga implementado algo de cocina, una cocina buena, un horno para cocinar, obviamente, se puede hacer clases de cocina en el lugar. Eso se pide en el CAM, no sé si manejo que pide al encargado del CAM o al director, en este caso de IDECO, ¿ya? Hay que poner usted el nombre de la persona, el monitor y explicar por qué. La quinoa, cualquier persona enferma, porque es más sano. También, sí. Personas con cáncer, personas con diálisis, enfermo del estómago. Es que es multicultural la cantidad quiero explicarte la cantidad de formas de cocinar la quinoa y de prepararla. Por ejemplo, el día iba a ser quinoa con leche, iba a ser lo dulce, justamente sin saber que gané Milena, íbamos a hacer pastelería, pero no alcancé a comprar leche anoche, como estuvimos en el evento también de Maipú, apoyando, no alcancé. Para preparar la quinoa con leche o hacer arroz, en vez de arroz con leche, quinoa con leche, por ejemplo, tienes que lavar la quinoa, lo mismo proceso, cocinar la quinoa y en vez de 15 minutos le das unos 7 minutos, los primeros 7 minutos a partir de agua caliente en agua, poquita agua. Y cuando llega a esos 7 minutos tú le agregas la leche condensada, leche con chocolate, leche con frutilla, leche con plátano, pero tiene que ser leche fluida, no sirve la leche en polvo porque tiende a cortar la preparación y darle un sabor distinto. Y ahí tú la dejas cocinar. ¿Ya? Estamos listos, miren mi amiga, esa que es pastelera, cocina bonita y monta bonito el plato. Sí, vamos a dar degustación, hay una fotito ahí. Así que lo importante de la quinoa es eso, que usted atrévase a dónde comprarla, por favor, porque la gente me pregunta mucho, ¿dónde comprarla? Yo les recomiendo que los supermercados no, yo soy nefasto a los supermercados, una porque es caro. Es caro, 5.500 el kilo. Ya, en la feria, en La Vega, en el Bío Bío, yo compro siempre en el Bío Bío los puestos de peruano. Ahí me sale el kilo 3.000 pesos. 3.000 el kilo. El mercado sale 5.500. Ahora, el proceso quizás no está lavada así, obviamente, porque la del supermercado es llegar y echarla al agua, ¿no? Pero aquí yo la tengo que limpiar, lavarla, pero me sale más sano esto. ¿Ya? Así que gana la quinoa. Toma, amorcito, que tengo vaso si quieres. Sí. Vamos a dar un poquito de gusto.
Eso, no sé si tienen más consultas, vecinos. Hace rato estoy con la mano Ah, claro. Roberto Mayón, mira, yo a las 3 de la tarde voy a estar ahí en el manicure y les voy a dar los datos. ¿Ya? Ya, vamos a las preguntas para ver quién se gana los premios. Tengo churros y cabrita. Díganme una propiedad de la quinoa. Una propiedad de la quinoa. Bajar de peso. Muy bien, bien, bien. Espere, vamos a cambiar la pregunta. ¿Qué otra preparación pueden hacer con quinoa? Con leche. Con leche. Quinoa con leche. Bien. Sopa para los bebés que tienen los rellenos. Sopa. ¿Qué más? ¿Cómo se cocina la quinoa? Con agua. Con agua. Ahora en agua. Bien. Y la última, la cabrita, a ver si la gana un niño. ¿Qué preparación dulce podemos hacer con la quinoa? De verdad, chica. Ahí está, una cabrita. ¿Y sacaron foto? Sí. ¿Y? Está rico. Sí, pero hay muchos brazos. Una cabrita. No ayudaba en nada, estaba puro bla bla. Y yo soy el asistente ahora. Sí, la Milena. ¿Me puede dar otro para mi hermana? Permiso. Espero que les guste la preparación. Está hecha con harto cariño, con amor. ¿Cómo se llama? Sí. Pedazo de pollo sí, pero ojo, como es risotto o guiso, el pollo tenés que colocarlo al lado. Tocamos un pollo a la plancha. Claro, para acompañar, pero no directamente en la preparación. Ya va, terminar. Entonces hay que hacerlo con cucharita nomás, que prueben así al... Sí, tomen, prueben aquí. Prueben acá nomás directamente, porque no tengo... Sí, no tengo pocillo, no tengo pocillo de oliva. Mi mamá dijo que estaba Tengo rico. unos pocillitos chicos. Pero saquen aquí con la cucharita y... Cucharé, no hay problema. Toma, saca. ¿Cómo se llama esto? Quinoa. Voy a sacar Guiso de quinoa, como risotto de quinoa. ¿Sí? Probando, mami. Allá mi amor, dice de los churros, allá el caballero lo cambia. Allá mi amigo los churros que también auspicia. Amigo los churros allá, y allá tengo mi amigo los jugos. Jugos naturales que siempre le compro ahí juguitos, súper ricos los jugos. Mi amiga ahí que también hace chocolates espectaculares. Y ella tiene un muy buen maní, te lo digo al tiro, que ustedes lo probé, la señora acá al lado. Tiene maní con sal, maní confitado, súper rico. Genial. ¿A dónde voy a buscar esto? Una cabrita, no sé. La cabrita, le pregunta a Felipe de producción, le preguntan de dónde está la cabrita. No sé, ¿dónde la cabrita? Allá me de los churros. La cabrita, para retirar la cabrita. Era más vacío. Me conviene La receta. Sí, podría ser. Tengo que hablar con producción, así me pueden sacar fotocopia, pero... Ahora lo importante es que después si puede acercarse usted al stand a las 3, le doy mis datos, mi teléfono, para que se contacte y eso, ¿ya? Y el desafío de Alfonso, no sé si lo dijo Ariel, es poder ir a su casa una vez y cocinar con ustedes y lo que tengan en su casa. Eso el año pasado resultó muy bien con los vecinos y No queda más. No queda, te tendría que dar el raspado. ¿Qué les pareció la preparación? ¿Bien? ¿Rica? Súper rica. ¿Le gustó? Está súper buena. Está Sí, súper bueno. rica. Rico. Yo quería cabrita. Cocinamos bien. Si nos alcanzamos a las 3 de la tarde, por ese vecina, ahí vamos a estar al lado de mi amiga ahí de manicure, vamos a estar cocinando en vivo. Alfonsito, Porque me queda esta esquina para ir a cocinar. Alfonso, Diga, estimado. las cabritas sí, efectivamente es en el local de los churros, donde además hay papas fritas. La quinoa Local de los churros, ¿quién tenía las cabritas? Efectivamente, tienen que cruzar la piscina de nado, ahí están los cocodrilos, y una vez que logren llegar al otro lado, se encuentran en el local de los churros. Ya pues vecino, aquí con mi compañera, mi gran amiga Milena, que fue... condimento que se llama chimichurri.
Mucha gente dice, oh, está preparado, y digo, no, me sorprendió, estaba acá en los pasos de verano mi amiga. Colega más encima, preparamos esto rico para ustedes. Y en la tarde, desde las 3 de la tarde, voy a instalar ahí, en el toldo azul ahí, para dar más degustación porque me queda toda esta quinoa todavía que cocinar. Bueno, ya ahí vamos a hacerla ya con otras preparaciones, vamos a hacerla con ajillo, voy a agregarle salsa de tomate, vamos a agregar orégano, vamos a hacer con otras cosas, leche evaporada también lo agrega con leche evaporada, así sale un poco más. A ver si no tengo azúcar, me consigo azúcar, vamos a ver si la hago un poco dulce, ya, porque la pueden en dulce para que quede más rica. Se deja remojando. Uy, que le dieron harto, ¿eh? Le dieron hartas cabritas. Ya, vecinos, muchas gracias. La quinoa por siempre tiene que quedar en Chile. Y a las 3 de la tarde va a haber degustación para los vecinos. Vamos a informar después para que sepan. Y eso. Ya, Felipe, muchas gracias, Felipe, por esta